tere tulemast kuulama keelehäälingu kümnendat osa . Eesti on õige pea üle minemas täielikult eestikeelsele õppele , mida aga tähendab nende noorte ja laste õpetamine , kelle emakeel ei ole eesti keel ? sellest me tänases saates räägimegi . külla on tulnud sel puhul kaks õpetajat , kõigepealt Tallinna Ühisgümnaasiumi õpetaja ja Eesti võõrkeeleõpetajate liidu aseesimees Kati Pakratsepank , tervist . tere . ja Olga Selisheva , kes on Ukraina sõjapõgenike lapsi õpetava Vabaduse Kooli õppedirektor ja eesti keele õpetaja , tervist , Olga . tere . no ilmselt enamus lapsi on mänginud kooli ja mõelnud , et nemad tahavad ka ühel päeval õpetajaks saada . miks teie tahtsite õpetajaks saada ? ma arvan , seda küsimust on minu käest küsitud rohkem kui sada korda . eriti siis , kui me läksime , kui ma lõpetasin kooli , me läksime ülikoolidesse ja siis kõik klassikaaslased küsisid , et , et miks õpetaja , et see on nagu midagi , et , et kindlasti mitte õpetaja , ükskõik , mis amet see võiks olla , aga mitte õpetaja . aga ma arvan , et et ma tundsin tegelikult , kui suurt rolli mängib minu elus kool . ja ma sain sellest aru , et see õpetaja äh, amet on tegelikult üli-ülioluline , et ja ma tundsin , et ma tahan teha midagi , mis annab äh, lisaväärtust ja see õpetaja tunduski mulle see täpselt see õige valik minul on hoopis teistsugune lugu . kunagi lapsepõlves kõik mäletavad neid märkmikke , mida sõprade vahel jagati , et lemmike lill , lemmiklind ja , ja ma olen tegelikult kolmandas klassis juba kirjutanud , et ma tahan saada õpetajaks . ja , ja ma juba kooli ajal asendasin natukene õpetajaid ja , ja mu ema on õpetaja , nii et mina olen teise põlvkonna õpetaja ja algusest peale ma olen tahtnud saada õpetajaks ja , ja kui mult on küsitud , et mis oli sinu teine variant , siis teist varianti ei olegi , et see oli minu , minu niisugune südamehääl ja kutse algusest peale väga noorest east . õpetajaameti puhul sageli ju räägitakse sellest , et see on väga raske amet , palka ei saa vääriliselt . kas see ei morjendanud teid kuidagi või ei tekitanud seda tunnet , et äkki valiks mõne teise ameti ikkagi ? no näiteks mul on valik , kus oligi nagu kaks sellist ähm, ametikohta , et kas õpetaja või politseinik oleks mu teine valik . et siis see tähendab , et mina kuidagi üldse ei mõelnud sellest , et , et kuidas ma rahaliselt hakkama saan , et mis see nagu palk on . et ma mäletan küll , et mu esimene palk oli selline , et siis ma nagu mingi hetk ma hakkasin kahtlema , et kas see on , ikkagi see , et kui ma õppisin viis aastat ja nüüd minu kontole laekub see summa , aga tegelikult on väga-väga palju muutunud , et kuidagi siis , kui ma kooli sattusin , et siis need , see küsimus palga kohta oli tõstatatud aina rohkem ja rohkem ja siis on tegelikult on , õnneks on see läinud edasi , aga on võib-olla tõesti need ametikohad , noh nagu arstid võib-olla ka , et sa tegelikult ei mõtle sellest , et , et kas ma saan siis viis tuhat eurot või , või rohkem , aga sa mõtled millestki muust . ja just , et , et see palk ei olnud ju , noh kõik ju tegelikult teadsid algusest peale , isegi kui õpetajaks läksid õppima , et see ei ole nagu see koht , kus raha teenida , et sind motiveerivad , sind käivitavad hoopis muud asjad , noh minu jaoks olid need lapsed , see loovus , rutiinivaba töö , ja muidugi sama asi , et ma nagu saan aru , et minu tegevusest sõltub ka inimeste elud , et sa ju kindlasti mõjutad ja , ja , ja suunad ja , ja , ja see , see on jah , selline , mis siiamaani nagu köidab mind ja , ja ma , ma olen sellest ka paar korda ennem rääkinud , et räägitakse kogu aeg palgast ja ma saan aru , et see on oluline , aga nii palju , kui mina oma kolleegide seas olen rääkinud , siis õpetajatel kooli tule , tööle tulemisel või koolist lahkumisel ei ole see põhjuspalk . nii et , et seal on nagu muud argumendid ja teemad , mis õpetajad siis kas köidavad koolist või , või lahutavad koolist . kui kaua teie mõlemad õpetajana töötanud olete üldse ? no mina olen töötanud õpetajana kakskümmend kaks aastat . et , et see on päris pikk aeg ja , ja veel kord , et ma ei näe , et see peaks lõppema . mul on seitse aastat , aga on ees palju veel <laughs> . Te mõlemad tegelete võõrkeele õpetamisega , Kati õpetab inglise keelt ja Olga ukrainalastele eesti keelt . no need on erinevad keeled , aga mis te arvate , kas kas seal on tegelikult vahet , et mis keelt õpetada või see metoodika ikkagi on sarnane , kuidas keelt õpetada ? ma arvan , et see on üsna sarnane mm -hmm. ja kindlasti väga mõjutab ka , mis keelekeskkonnas me asume , et , et muidugi , kui ma oleksin saksa keele õpetaja , et noh , et siin ongi nagu see erinevus , et kuidas ma nagu tagan õpilastele võimaluses kesk , keelekeskkonnas ka viibida aga kui me räägime eesti keelest , inglise keelest , see on midagi , mis meid ümbritseb igapäevaselt , ehk siis ma arvan , see on üsna sarnane . ja ma olen ka väga nõus , et see on sarnane , et kõige , tähendab keele õpetamise aluseks on sõnavara et kui me pakume lastele sõnu , temaatilisi sõnu , situatsioonilisi sõnu ja samamoodi seda keelekeskkonda , et siis , siis hakkab see keel külge . mõni keel kergemini , mõni, mõni , mõni raskemalt , aga , aga keelekeskkonnas olemine on tõesti keeleõppes äärmiselt oluline . Kati , sa enne mainisid , et sa oled kakskümmend kaks aastat õpetanud . no ma julgen arvata , et praegu me oleme rohkem inglise keele keskkonnas , kui me olime kakskümmend kaks aastat tagasi . kuivõrd see õpetamist muutnud on ? no selles mõttes ilmselgelt õpilased tulevad juba eelteadmistega , et nad ju on mingeid erilisi spetsiifilisi sõnu , temaatilisi sõnu õppinud oma , oma hobidest lähtuvalt et selles mõttes see on erinev , milline on õpilaste stardipositsioon . see on selge . aga , aga ma näengi , et minu ülesanne on ju tegelikult õpetada neid oskusi ja õpetada , kuidas oma , oma keelt arendada . et selles osas on küll asjad muutunud . et millised need õpilased on , milliste teadmistega nad tulevad , et see vahe , eriti , mis puudutab inglise keelt , mis klassiruumis on , on äärmiselt suur . kui palju te ise õpilaste käest mõne uue sõna olete ära õppinud <laughs> ? ma arvan pidevalt , et see on ju tegelikult selline pidev protsess , et kui me õpime koos õpilastega , et , et ma mäletan jah , et vahepeal õpilased on mul küsinud selliseid sõnu , et , et kust , kust nad , kuidagi nad nagu tulid selle peale , et sellele küsida , et sa nagu vahepeal nagu ka imestad , aga miks mitte , et siis sa lähed ise ka sõnastikusse ja vaatad , et mis see sõna siis tähendab . jaa , täpselt , et see just need sõnavara , mida nad õpetavad just , ma ei tea , arvutiteemalised <laughs> eriti , et sellised IT-alased sõnad , aga ma mõtlesin ka selle peale , et nad ei õpeta mulle ainult sõnavara , nad õpetavad mulle ka oskusi , ma peaks ütlema , et see , mida nad oskavad seal telefonis , ma ei tea , videoga teha mida nad oskavad , videokorrektuurida , sõnu lisada , muusikat , et selles mõttes , et nad ei õpeta enam meile ka keelt , nii nagu meie neile õpetame , vaid ka mingeid oskusi . ja , ja just , mis puudutab IKT pädevusi nii et klassiruumis enam ei ole niimoodi , et õpetaja on ainult see , kes õpetab , vaid õpilased samamoodi õpetavad mm , -hmm. õpetavad õpi mm , -hmm. õpetajale ja. . jah , õpetaja peab lihtsalt olema avatud seda vastu võtma , et mitte , mitte takerduma sellesse , kes on targem ja kes selles olukorras ei ole , et , et kui sa oled ise valmis õppima ja arenema koos nendega , et siis kõik , mis koos tehakse , on väärtuslik . Te enne mainisite , et vahepeal on tulnud ette sellist olukorda , kui peab sõnastikust vaatama , et mida mõni sõna tähendab , kas teil tuleb siin kohe niiviisi meelde ka , et mis sõna see oli , mida te niimoodi otsisite või mille puhul te ei teadnud tähendust ? ma mäletan , et aga see , see juba oli ammu , et äh, üks klass äh, , neil oli enne eesti keele tundi , neil oli geograafia tund ja äh, neil olid seal mingisugune piirkond , et kus elavad sellised loomad äh, nagu vene keeles kõpibara ja siis nad tulid tundi ja siis küsisid , et kuidas on eesti keeles kepibara . ja siis ma alguses vaatasin , et mis loom see üldse on , kuidas ta näeb välja <laughs> . ja siis ma sain aru , et see on siis veesiga eesti keeles <laughs> meesiga , mina ise ka ei tea sellist looma tegelikult , nii et . aga inglise keeles võib-olla pigem ma avan sõnaraamatu sellistel juhtudel , kui õpilane küsib , et kas selline variant selles sõnatuletises on ka võimalik , et kui me räägime sõnapankadest ja sõna , sõnadest , mida saab nendega teha erinevaid lõppe lisades , et siis , et kas selline kirjapilt on lubatud , kas selline sõna on lubatud , et neid on ju väga palju variante , et siis sõnastikust ma alati vaatan järgi , et kas , kas nii on , et enamasti on see sõnaraamat ikkagi nagu kirjapildi kontrollimiseks . Kati , sina õpetad ka Narva kolledžis eesti keelt , kui või noh , sa tegeled eesti keele kui võõrkeele õpetamise metoodika koolitamisega , räägi sellest lähemalt . ja selles mõttes see oli selline pakkumine , me käisime koos minu kolleegi Karolaga , tegime kolm , kokku viis päeva täissessioone siis klassiõpetajatele , kes on siis ümberõppeprogrammiga liitunud . see on selline üheaastane , väga intensiivne programm , kus siis nad pidid tegelikult ka eesti keele testi läbima ja see pidi olema siis vähemalt C , C üks kaks tase , mõni oli seal B kaks . ja meie ülesanne oli siis õpetada või rääkida sellest , kuidas õpetada võõrkeeli . üleüldse , mis iganes see algtaseme keel on , et kuidas siis teist keelt õpetada , nii et me rääkisime osaoskustest , meil olid minitunnid , me rääkisime ai'st me rääkisime õpikeskkonna olulisusest , milles õpilane on rääkivad seinad . et meil oli nagu selliseid hästi palju erinevaid , erinevaid teemasid seal . ja see oli mõeldud siis õpetajatele ? ja need on õpetajad , kes siis on klassiõppes ja , ja nad on klassiõpetajad ja nad on siis spetsialiseerumas täielikult eesti keelele üleminemiseks ja , ja siis , kuidas erinevaid ained , et meie teema oli võõrkeeled , aga seal järgnesid ka inimeseõpetus , bioloogia , eesti keel ja , ja teised ained ka . kas see oligi siis seotud sellega , et Eesti nüüd läheb üle eestikeelsele haridusele ? ja , et äh, eesti , eesti keelt äh, nii-öelda igas <laughs> , igas aines äh, kasutada ja , ja meiega muidugi , meie fookus oli ka see , et me kõik oleme ju keeleõpetajad , et , et me jagasime selliseid väga praktilisi , praktilisi näiteid ja tagasiside ta oli väga hea , meil oli endal ka väga-väga tore seal . nii et , et ma arvangi , et äärmiselt oluline on see , et kui õpetajad peavad midagi juurde õppima , et nendega koos töötab ka siis , töötavad ka need inimesed , kes praktiliselt koolis töötavad . et ma küll olen väga teooriausku , aga , aga ma usun , et see praktiline kogemus on väga suure väärtusega kui ühte või teist õpetatakse ühel või teisel teemal . kui palju õpetajaid seal osales ? seal oli peaaegu kolmkümmend . nii et me tegime seal koos ja nad lõid ise õppevara ja , ja siis tunde pidasid ja , ja , ja rääkisime , kuidas tagasi sidestada , kuidas äh, , vabandust äh, , kuidas tundi üles ehitada , kuidas soojendada , et , et meil oli väga tore me räägime kohe varsti keeleõppest veel , aga Olga , sina õpetad Vabaduse koolis , kus siis õpivad Ukraina sõjapõgenike lapsed . mis oli üldse Vabaduse kooli loomise eesmärk ? siis , kui sõda algas , et tegelikult keegi ei teadnud , mis saab edasi ja juba kevadel oli arusaadav , et neid inimesi , kes põgenevad praegu Ukrainast , on väga palju ja Eesti riik on paljude jaoks oli üks valikutest ja neid noori , kes siia tulid , olid tuli ka päris palju , et siis haridus- ja teadusministeeriumi tuli otsus , et sellist kooli on vaja , et need noored saaksid oma haridust jätkata , et nad saaksid kohaneda ka Eestiga , integreerida Eesti ühiskonda ja samas ka säilitada oma ukraina keelt ja kultuuri . ja nii see otsus tuli , et sellist kooli on vaja . mis sind ajendas Vabaduse Kooliga liituma ? Um, ma mäletan , et kui see kõik algas , et , et me nagu kõik olime nii suures šokis , et ma tegelikult alguses , et ma üldse nagu ei osanud aru saada , et kuidas mina nagu inimesena võin aidata , et tegelikult neid inimesi oli väga palju , et kes andis oma korterid , kes oli vabatahtlik selles keskuses , kus , kus Ukraina inimesi aidati et ja siis ma mäletan , et mina olin nagu sellises lihtsalt segaduses , et ma ei, nagu ei saanud aru , et mida ma pean praegu tegema , kuidas ma aitan . ja mingi hetk ma mõtlesin , et , et arvatavasti , et peredega tulevad ka noored , siis üks hetk need noored jõuavadki koolidesse , et võib-olla see on nagu see koht , kuidas , kuidas mina Eesti kodanikuna sain , sain neid toetada ja äh, kui selline , selline idee tuli , et äh, on Vabaduse kool tulemas , tegelikult siis alguses veel ei olnud veel seda nime , et , et lihtsalt oli kool e, . ja siis ma äh, vaatamata sellele , et mul oli, oli äh, töökoht kool , mis on ka minu südamelähedane , et äh, ma ikkagi otsustasin , et , et, et , et ma ei saa sellest loobuda , sellest pakkumisest kui palju teil nüüd õpilasi on ja mis vanuses need õpilased on koolis ? meil kõige nooremad on seitsmendas klassis ehk siis kolmteist , kolm , kaksteist , kolmteist aastat vana . ja kaheteistkümnes klass on gümnaasiumi lõpp , esimene , meie esimesed lõpetajad tulevad sellel õppeaastal ja need on siis juba kaheksateist aastat vana . ja kokku on meil vii- , kuussada kakskümmend noort õpib meie koolis praegu ma kujutan ette , et alguses , kui see kool tegutsemist alustas , siis sul ei olnud mingisugune ettekujutus ka , et kuidas asjad minema hakkavad . kuivõrd päriselt on läinud nii , nagu sa alguses mõtlesid ähm, ? ma , mulle tundub , et läks tegelikult väga hästi , et võib-olla siis , kui me alustasime , meil ei olnud nagu väga palju aega mõelda , et me lihtsalt nagu tegime , sest äh, meil oli kolm kuud , meil öö, ja meeskonnas oli kolm inimest ja meil oli vaja leida vähemalt viiskümmend õpetajat , et , et see oli nagu , sa lihtsalt nagu teed ja siis sa paralleelselt mõtled nagu sellest , kuidas see hall hakkab välja nägema , et keda , keda sa üldse tahad sinna kooli , et mis on meie väärtused , mida me , keda me otsime , mida me otsime , milleks me neid inimesi otsime . ja ma arvan , et , et sellest ähm, sellest visioonist on tegelikult , saigi see kool ja tegelikult ka kindlasti need inimesed , keda me , keda me leidsime , nad panustavad sellesse , et , et luua nagu sellist kooli , nagu me alguses planeerisime ja me planeerisime seda kõike nendega koos kindlasti , et mitte , mitte minna üksi . vabaduse koolis on hästi erineva taustaga õpetajad , kuidas te lõpuks leidsite kooli just need õpetajad , kes teil töötavad praegu seal ? ma ei kujuta ette , kuidas me neid leidsime <laughs> . see on tõesti ime . ja ma vahepeal mõtlen , et meie õpetajatest , et , et see on nagu , et noh , imed juhtuvad ja Vabaduse kool , ma arvan , on sellest nagu hea näide . et meil on tõesti erineva taustaga õpetajad , et kes on siis ajakirjanduse valdkonnast on tulnud e, . siis on disainerid , ärisektorist on helirežissöörid ja et , et seal on nagu see noh , see taust on nagunii erinev , aga ma saan aru , et noh , see kindlasti mõjutab õpilasi väga palju , et sest need inimesed on , nad annavad neile , meie õpilastele veel midagi , et peale , peale seda , et nad on ainuõpetajad . et aga ma arvan , et see põhjus , miks need inimesed on sinna sattunud , on kindlasti see missioonitunne , nii nagu täpselt samamoodi mul oli , et kuidas mina inimesele näitan , et ja nemad praegu teevad täpselt sama asja kuidas Vabaduse koolis õpe toimub , mis keeles seal õpitakse ? õpe toimub meil kahes keeles , kuuskümmend protsenti on eesti keeles ja nelikümmend protsenti ukraina keeles , pluss lisaks inglise keel ka kindlasti . et niimoodi me igapäevaselt toimetame , et alguses me alustasime sellega , et oli eesti keel teise keelena , ainena ja siis olid neid sellised loovained , kunst , muusika kehaline kasvatus olid eesti keeles ja pärast me hakkasime lisama neid eestikeelsed ained lihtsalt juurde . seda võib siis nimetada nii-öelda keelekümbluseks teie koolis ? ja , et tegelikult see , kuidas me töötame , mis metoodikat me kasutame , et küll meil ei ole seda ametlikku staatust nii-öelda , et me oleme keelekümbluskool , aga see metoodika , mida me kasutame , on tegelikult keelekümblus kuna te mõlemad õpi- , õpetate nii-öelda võõrkeelt , siis kuidas oskate te võrrelda , kuidas võõrkeele õpetamine erineb emakeele õpetamisest ? mina ei ole küll kunagi emakeelt õpetanud , aga noh , see , mida ma näen ka , et et näiteks õpetaja , kes tuleb , kelle taust on näiteks eesti keele kui emakeele õpetamine , et ma näen , et nende jaoks on ikkagi midagi muud , et hästi tihti , et sa pead natuke noh , ütleme niimoodi kolmsada kuuskümmend kraadi eh, oma metoodikas eh, tegema muudatusi eh, selleks , et eh, jõuda just nagu selle eh, arusaamiseni , kuidas õpetada keelt , kui õpilaste jaoks on täiesti uus keel tegelikult , et kui me räägime meie Ukraina noortest , siis nad veel paar aastat tagasi võib-olla isegi ei teadnud , et eesti keel on , on olemas . et , et see on väljakutse mina olen õpetanud nüüd nii-öelda hobi korras ja, ja soo , ja soovides lähtuvalt Ukraina õpetajatele nii-öelda eratunnina eesti keelt ja selles mõttes mul on nagu kogemus , kuidas õpetada inglise keelt lastele . ja , ja mul on ka klassi , üks klass , kus mul on Kolumbiast õpilane , Valgevenest õpilane , Prantsusmaalt õpilane ja siis Eesti õpilased , nii et , et see , see tase on ka erinev aga mis ma nagu märkan seda , et tõesti sõnavara on see kõige aluseks , siis ma pean oluliseks seda , et võimalikult aktiivselt kõike kasutada et kui on alg , algtasemel õpetamine ja õppimine , siis ma vigu ei paranda selles osas , et julgustada rääkima ja aktiivselt kasutama . ja ma saan aru , et mida , mida vähem keelt osatakse , seda vähem me kasutame näiteks sünonüüme ja keskendume sellele , et põhisõnad saaksid selgeks . ja siis , mida keerulisemaks keel läheb ja oskuseid tulevad juurde , et siis saame laiendada seda aga ilmselgelt on eesti keel väga keeruline just nende käändelõppude poolest . minevik ja , ja olevik , et , et see kindlasti on eesti keele õppimisel väga keeruline . võrreldes inglise keelega , kus paned natukene eessõnu ette ja , ja , ja üldiselt saame aru . aga , aga ikkagi mis iganes keelt ma õpetan või mis tasemel , et ma väga alati toetan sellist aktiivset rääkimist , suhtlemist . nii et minu tunnid on väga-väga lärmakad , et kui ma tean , et teistes tundides öeldakse , et vaikust , vaikust , siis minu , minu tunnid on pigem sellised et räägime , räägime . et , et võimalikult palju aktiivselt kasutada seda , mida me oleme just õppinud , kas siis teemast või , või sõnavarast või mis just parasjagu käsil on . aga selleks , et niiviisi aktiivselt rääkida , peabki mingisugune baassõnavara olemasolev ? ja et , et on ju erinevaid võtted , et sa , aga sa annad mingi sõna pangad ette ja , ja ka kõrgemal tasemel , et kui me ka kaheteistkümnendas klassis inglise keelt õpetan , et siis ma ju annan nendele mingid sõnad ette , et kasutage vot üheminutilises monoloogis neid väljendeid , just need , mis on need siduvad väljendid . et tekst oleks ladus , nii et selline sõnade pakkumine sõnavaraga töö on keele õppimisel äärmiselt oluline , ükskõik mis tasemel . kuivõrd erineb laste ja täiskasvanutele keele õpetamine ? ma ei tea , kas see erineb , et võib-olla oleneb keelest , väga palju oleneb motivatsioonist , väga palju oleneb taustast . et üldiselt ma märkan , et tahetakse keeli õppida nüüd , mis puudutab seda inglise keelt , mis on vallutanud maailma ja eriti Eesti , Eesti lapsed , et et ma olen väga nagu sellel meelel ja , ja ma kinnitan , et see on nagu minu idee . et , et tegelikult võiks inglise keele õppetunde vähendada , minu arvates , ma tean , et mul ei ole mõttekaaslasi ja , ja suurendada teiste keelte tundide arvu selle võrra , et inglise keel niikuinii on väga hästi haakunud ja haakinud ennast õpilaste külge . et selleks , et toetada Eesti Vabariigis ju tegelikult õppekavas ette nähtud kahe võõrkeele vähemalt B2 taseme saavutamist , siis ma arvan , et neid teisi keeli peaks rohkem toetama , teisi võõrkeeli aga , aga praegult vist gümnaasiumi osas liigutakse uues õppekavas selles suunas , et teised ehk B-keeled on siis toetatud rohkem tundide arvu poolest , võrreldes siis A võõrkeelega , mis valdavalt on inglise keel ja mõned erandid . ehk siis lastel tegelikult inglise keel on piisavalt hästi juba selge , et seda ei ole vaja koolis nii palju õppida ? jah , et mitte küll , ma ei taha öelda , et seda pole vaja õppida , aga , aga milles nad enamasti tuge vajavad , on siis korrektne kirjakeel ja kõik need lapsed , kes tulevad ka inglisekeelsest maailmast , näiteks vanemad on reisinud siia ja diplomaadid , kodus on vanem inglisekeelne , et nendel on sõnavara väga-väga lai . tekst väga ladus , aga kõikidel on vaja ikkagi sellist korrektset kirjakeelt kirjutamist õpetada ja ja , ja ma pigem arvan , et , et ma pigem olen selline konservatiivne ja , ja kool on ka konservatiivne koht kus siis me jälgime neid kirjareegleid , sellepärast et see , mis seal sotsiaalmeedias toimub , need lühendamised , need lühendid ja , ja uued , uued sõnad , mis te tekivad , et , et need kindlasti on nendevahelisel suhtlusel olulised , aga , aga korrektselt kirjutada , õige , õige kiri on minu arvates selline fookus , mida mina tunnis ka väga-väga nõuan jaa , sellest sinu küsimus , et kas täiskasvanutele lastele , kas see kuidagi on, on , on mõni erinevus , et mida mina olen praktikas näinud , et kui keeleõpe on huvitav , et kui see on selline seotud meie igapäevase eluga , selle keskkonnaga , kes , kus me oleme , et siis mulle tundub , et see väga tegelikult ei erine mm . -hmm mina mäletan , noh , mina enda kooli ajal õppisin noh , H-keelena siis nii-öelda inglise keelt ja meil, ma , mina käisin inglise keele eriklassis , ehk siis mul oli näiteks kümme inglise keele tundi nädalas gümnaasiumis , eesti keelt näiteks oli viis korda ja mina õppisin juba kolmandast klassist saadik vene keelt ka , ehk siis ma õppisin üheksa aastat vene keelt ja ma ei oska vene keeles praktiliselt mitte midagi et midagi rääkida . no gümnaasiumist ma mäletan väga hästi , kuidas me pidime õppima näiteks pähe sõnu , et kuidas on vene keeles pärisorjus . aga ma näiteks ei kasuta seda sõna isegi <laughs> eesti keeles , eks mulle endale , te võite nüüd vastu vaielda , tundub , et see metoodika ikkagi nende kahe keele õpetamise puhul on üsna erinev koolides . või teate te lähemalt <sussurge> ? siis , kui mina õpetasin vene õppekeelega koolis eesti keelt , et ja siis me tegime ühe teise kooliga , eesti , eesti keelega kooliga projekti , kus on see vene keele õpe ja eesti keele õpe ja siis noored tulevad kokku ja siis on mingi teema ja siis nad nagu omavahel seal räägivad , tutvuvad ja , ja keelt saavad praktiseerida . ja tõesti , me nägime , et , et see tase on hästi-hästi erinev ja me nägime , et Eesti noortel tekkiski nagu see motivatsioon vene keelt õppida ja sellest keelt kasutada , siis kui nad nagu päriselt nägid neid noori , et ahah , et sulle täpselt samamoodi su lemmik muusikabänd ongi seesama , mis minul on ja siis nad nagu hakkasid kuidagi nagu noh , üldse võib-olla huvituma selles , selles keeles et noh , kas see on seotud , ma ei tea , sellega , et millised õppematerjalid näiteks õpetajad kasutavad , et tõesti , et seal sõnavara ongi nagu selline , et mida ma kunagi elus ei, ei kasuta e, . aga noh , et see on jälle nagu see keelekeskkond , see huvitav keeleõpe seotud igapäevase eluga . et , et noh , et muidu sellest ei tule midagi välja . ja ma olen ka väga nõus sellega , et , et see õppevara , mis on selle keele õpetamise , mida õpetaja kasutab , et see ka mängib hästi suurt rolli , et inglise keeles , inglisekeelses maailmas on ju materjali , materjale väga palju tulevad Oxfordist ja Cambridge'ist , aga vene keele õpetamise materjale ei ole ju nii tohutult uuendatud ja , ja näiteks meie koolis õpetatakse soome keelt . kus siis on probleem , et sul ei olegi väga palju materjali , et sa pead ise looma , et seda keelt õpetada , nii et see mure , ma arvan , mis on õpetajatel , et ei ole õppevara ja vahendeid , mis võiksid olla aluseks , mitte et keegi nüüd õpetaks õpikut , millest on ju palju räägitud õpetaja ju päriselt tegelikult seda ei tee , aga mingi alus , mingi , mingi , kust alustada võiks õpetajal olla , et , et see tase on ka väga erinev kui palju õpetajatel üldse on sellist vabadust , et nad ise saavad valida ka , et mida ja kuidas nad õpetavad , selles mõttes , et õppekavas meil on ju ette nähtud ka , et mis on need väljundid või eesmärgid , mida laps saavutama peab , aga jälle , kui ma toon selle vene keele näite , siis noh , näiteks meie õppisime vene keeles pähe jutukesi punasest väljakust . et noh , ma ei tea , kas see tundub mõistlik ühe , mina arvan , et õpetajad on väga autonoomsed ikkagi valima oma materjale , kuivõrd loomulikult ju õpikud tellitakse kooli ja seal , seal tehakse mingi ühis , ühisvalik ja , ja mingi õpik peab olema sul vähemalt viis aastat kasutusel , et ei saa nii , et võtad uue seeria igal aastal . aga sellegipoolest meil on ju nüüd ka uues õppekavas keskendutud , keskendutud oskustele ja , ja teemadele , nii et õpetaja autonoomsus seda teemat käsitleda erineval viisil on minu arvates väga suur . et ma ei , ma ei näe põhjust , et , et sind peaks süüdistama seda , et mul ei ole seda õppevara , aga ilmselgelt õppevara siis toetaks seda , et õpetajal oleks vähem ettevalmistust . et lihtsalt õpetaja peab olema selline loov , et kes nagu leiabki erinevaid lahendusi , erinevaid viise , kasutades erinevaid materjale , et see on kindlasti , see võtab aega , see on mõnes mõttes ka sellist mugavustsoonist väljaminek , et , et seda nagu kõike niimoodi igapäevaselt teha , et see võib olla nagu selle taga . kui me nüüd tuleme jälle tagasi nende noorte juurde , kelle emakeel on midagi muud peale eesti keele , siis siin ei ole ju ainult see , et neile õpetada eesti keelt , vaid neile tuleb ka teisi aineid õpetada eesti keelest , näiteks bioloogia , matemaatika . kuidas see nüüd erineb eesti keeles õpetamisest ? see küll erineb ja siin me muidugi räägime sellest , et noh , et siis , kui me alustasime alles , et kui meil on põhikoolis bioloogia on näiteks eesti keeles , et see on midagi , et sellist nagu selline näitlikustamine on tegelikult selle noh , selle nagu kõige-kõige tähtsam võti . et , et on esitlused , kus on alati nagu sul toetatud tekst piltidega kui sul on võib-olla päriselt midagi , et mida õpetaja siis nagu toobki kaasa , ma ei tea , näiteks ma ei tea , mõni silm , et siis on mingi muljaaž sellest , et kus mis asub . et , et jälle nagu selline sõnavara , noh , võib-olla mõned õpetajad kasutavad ka sõnavaravihikut . et meil ka liikumisõpetajad tegelevad sellega , et on see sõnavara , et mida siis ma pean selleks tunniks oskama , et siis ma tean , mida ma pean tegema , kuhu ma pean jooksma et , et see on jälle , see on selline nagu üsna suur töö õpetajale , et õpetajad loovad hästi palju ise , otsivad materjale . aga see annab võimaluse tulevikus öö, niimoodi kiiremini seda keelt omandada just nagu lähtuvalt sellest ainest , mida nad õpivad jah , et kui alguses rändelapsed tulid , siis õpetajad olid ju väga mures , et kuidas ma neid õpetan , mind ei ole koolitatud tegelema selliste teemadega , et kus sul on klassis keegi , kes üldse ei oska . et ma olen iseenda jaoks selgeks mõelnud , et ma veel kord ütlen , et kuigi inglise keelt on kerge õpetada , siis mul on ka ju klassis väga erineva tasemega inglise keele oskajaid et , et see paralleel , mida ma võib-olla õpetajal soovitaksin mõelda , on see , et seda rändelast või muu emakeelega last sa õpetad kui haridusliku erivajadusega last , ehk sa proovid kõiki asju lihtsustada , näitlikustada ja teed skeeme , lühemad tekstid , joonid alla juhendad ja üleüldse noh , selles mõttes õpetad ka õppima , et seda me oleme ka pannud tähele , et nüüd , kui on tulnud hästi palju selliseid muukeelseid lapsi , kes on tegelikult kogu aeg meie koolides olnud . et lihtsalt paar aastat on nüüd sellest väga aktiivselt räägitud , aga muidu on ju klassides ju olnud ju aastaid kedagi , kes , kelle kodukeel on teine keel et siis õpetad ka teda õppima , et kust alustada ja , ja võib-olla seda juhendamist ja tekstide ja keeruliste mõistete tükeldamist rohkem teha . muidugi on selline nagu lõimumine erinevate ainetega , et kui näiteks meil oli eesti keele tundides teemaks maad ja rahvused , et siis ma lähen geograafia õpetajale , et kuidas nagu seda saaks omavahel siduda et , et me näiteks koolis sellel aastal , sellel õppeaastal tahame teha selliseid projektipäevi , et kus me võtame siis , meil on üks teema ja siis me lähtuvalt erinevatest ainetest vaatame nagu seda , seda perspektiivi . ja me sellel nädalal käisime kolleegidega Soomes , et just nagu tutvuda selle praktikaga , et kui neil on see praktika muukeelsete laste õpetamine soome keeles põgenikud , et see teema on nende jaoks hästi tuttav . et seal mulle meeldis , kuidas õpetaja ütles , et nemad Soomes praegu saavadki aru , et see , et sa tuled klassi , sul on klassis kakskümmend neli ainult soome emakeelega last , see ei ole võimalik , et see on praegu meie reaalsus ja me peame lähtuma sellest , et see nii on ja me leiame neid erinevaid võimalusi kuidas neid lapsi toetada selles klassis ? ja , ja õpetajate selline väljakutse kõige suurem minu arvates ongi siis koostöö tegemine ja koostöökohtade leidmine teiste õpetajatega . nii et , nii et oma klassis oma asja ainult ajada ei saa . esiteks selle enda laste pärast , aga teiseks ka meie õpilaste pärast , sellepärast et , et see kõik , mis on seotud tähendusrikas , kuidas mul päriselus seda vaja läheb , et see on ka oluline meie oma lastele ja , ja tänapäeva laps ju enam ei taha õppida eraldi nii-öelda ühe üksus matemaatika , üksus inglise keel , üksus loodusõpetuse et kõik , mis on omavahel seotud , on , on tähendusrikkam ja kindlasti motiveerivam ka , ka meie enda õpilase jaoks ja . nii et õppeained on ka rohkem omavahel põimunud ? jah , just . ja sinna liigub ka ju meie ainekavad , kus neid lõimumist peetakse äärmiselt oluliseks lisaks ka pädevustele ja muidugi oskuste õpetamisele , mitte ainult teadmiste kui palju üldse õpetajatel on võimalik ennast täiendada sel teemal , et kuidas õpetadagi muukeelse emakeelega lapsi um, ? no näiteks , kui me räägime Vabaduse koolist , siis me hästi palju äh, toome erinevaid äh, professionaale äh, , kes oskavad meie õpetajad äh, , õpetajaid toetada ja aidata , et kes on siis nii-öelda tulnud nagu sellest äh, keelekümblusmetoodikast eesti keel teise keelena , et praegu mulle tundub , et , et see , mida meie õpetajad on nii-öelda palunud või millest nad tundsid puudust , et me saime neile nagu tagada seda võimalust seda õppida ja ennast täiendada . et meil tõesti , et , et neid erinevaid koolitusi , et mida siis kas Tallinna Ülikool pakub õpetajate maja , mida me ise saame nagu tellida , et , et neid on päris palju ja mul on hea meel , et inimesed on hästi avatud , et kui on mõni inimene , kes on võib-olla sellest valdkonnast tõesti teab , teab rohkem , tal on praktika , et ta hea meelega , ta leiab seda aega ja ta tuleb ja toetab ka teise kooli õpetajaid , et selle üle mul on väga hea meel . Ja ma olen ka väga nõus , et neid koolitusi on , et kui otsida . nüüd peab ju rääkima ka nendest takistavates teguritest , et õpetaja hakkab rääkima oma tööajast . kõik koolitused ei ole tasuta . ilmselgelt mingi moment on see , kus me tegelikult oleme kuulnud , kus direktor ütleb , et meil ei ole nagu rahalist võimalust seda toetada et tõesti , et kui inimesed jagavad erinevatest koolidest tulevad ja jagavad oma kogemusi , aga ma tahaks ka rõhutada seda , kui oluline on see , kui õpetajad teeksid sisekoolitust , et mida mina olen juba mingi väike nipp , mida ma olen kasutanud , mis töötab , et nagu kõik ei pea väljaspoolt sisendina tulema , et me võiksime nagu omavahel jälle selles koostööplaanis rohkem jagada , et mis on toiminud ja , ja või mis ei toiminud ja , aga ma proovisin seda et , et riiklikult pakutakse siis kolleegide vahelised , mis on erinevate koolidega , aga siis ka koolisiseselt sellist sisekoolitust , et see võiks ka olla selline fookuses kõikides koolides aga see ikkagi hariduses on muutumas selles mõttes , et enam ei ole niiviisi , et õpetaja tuleb , lihtsalt teeb oma tunni ära , vaid oluline ongi suhelda teiste õpetajatega ka ja siis seda infot ja teadmisi omavahel vahetada . ja et sa pead suhtlema mitte ainult teiste õpetajatega , aga siis ka eh, hariduslike erivajaduste õpilaste koordinaatoriga ja , ja arvestama nüansse , mis puudutab tema erisusi õppimises , keeleoskuses , seal on nii palju asju , et , et ma küll arvan , et toimuvad sellised puhtad tunnid , kus õpetaja läheb ja teeb oma aine ära ja mm , -hmm. ja lahkub , aga , aga see jääb , peab jääma minevikku igal juhul , et me kõik peame arenema . kui me tuleme veel korraks Vabaduse kooli juurde ja Ukraina laste õpetamisele , siis kui palju sa koolis tajud seda , et see , mis nende kodumaal toimub , mõjutab ka nende õppimist ? muidugi mõjutab ja meie õpetajad räägivad ka seda , et noh , tõesti , üks päev võib-olla õpilane on hästi rõõmsameelne ja hea tujuga ja tal on hästi aktiivne tunnis . ja järgmine päev ta on lihtsalt kapuuts peas ja ta tegelikult ei taha nagu rääkida , ei taha jagada . et ja noh , tihti me nagu saame aru , et noh , me loeme ka uudiseid ja tihti nemad , noh et eelmisel aastal oligi niimoodi , et , et need uudised olid nagu alati telefonides õ, õpetajatel , Ukraina õpetajatel , noortel . et , et muidugi ja jah , et vahepeal nad siis saavadki teada , et see koht , kus on nende maja , on midagi juhtunud ja seal elavad nende tuttavad , sõbrad , võib-olla sugulased . et jah , sa ei saa olla niimoodi , et see ei mõjuta muidugi . ja mina olen märganud ka seda , et ka Eesti lapsed on olnud väga ärevad . esiteks kindlasti ei läinud mitte kellestki meist mööda , aga nüüd , kui tuli ka see Iisraeli kriis peale , et ma olen märganud seda ärevuse kasvu , et mul on nihuke tunne , et vahest me oleme lihtsalt rääkinud tunni alguses natukene maailmast , et kuidas see ikkagi on ja , ja et rääkinud lahti , et mida tehakse ja mis on selle põhjuseks ja , ja kuidas need riigid proovivad siis omavahel hakkama saada , et et ka Eesti õpilastel , me ei tea ju , mis seosed neil on , ilmselgelt Ukraina õpilased on , on loomulikult rohkem häiritud kõiges sellest ja see mõjutab neid , aga ka Eesti õpilastel ma olen märganud , et keegi ütleb , et minu vanaema oli ukrainlane või et meil on sugulased seal ja väga paljud pered on , on kuidagi ühte ja teistpidi seotud um, Ukrainaga , et see ei ole ju meie jaoks kauge piirkond ja nüüd see Iisraeli ja Gaza konflikt on samamoodi sellist ebakindlust toonud , et , et mis saab ja et nad on nagu väga kursis maailmaga ja , ja , ja kahjuks ei ole meil ju seda võimalust kontrollida seda , mida nad seal TikTokis või sotsiaalmeediamaailmas jälgivad , et ainuke variant on seda , et õpetada neid kriitiliselt mõtlema ja analüüsima neid olukordasid ja ja ikkagi selles mõttes säilitama , säilitama rahu , et , et nendest, nende eest , nende , nende õpilaste eest hoolitsetakse , et , et küll me siis ütleme teile . meie ajalooõpetajad ka räägivad seda , et huvi ajaloo vastu on tunduvalt kasvanud . et need õpetajad , kes enne õpetasid Ukrainas , Ukraina koolides , et nad ütlevad , see on nagu öö ja päev , et tõesti , et nad on nagu noh , see aine nende jaoks on nagu üks kõige tähtsamatest , et aru saada , et miks asjad niimoodi toimivad , et mis , mis oli minevikus . et ja siis veel üks asi , mis puudutab seda nagu tundlikku teemat , et just seesama ähvarduskiri , mis sinna levis enne koolivaheaega et noh , ma nägin , et meie noored on , olid nagu väga-väga ärevad , sellepärast et noh , võib-olla mõne jaoks see tundus nagu selline nali , et noh , jah , keegi tegi nalja või mingi späm tuli . aga kuna uudistes hakkas see info levima , et siis nad olid nagu tõesti ärevuses , et , et kas meie kooli ka tuli , et , et mida me teeme ja et kuidagi nagu et noh , me pidime nagu selle , selle teemaga ka hästi palju tegelema , aga noh , see on arusaadav , et , et nende jaoks on midagi , millega nad reaalselt puutusid kokku . ja meil oli täpselt samamoodi , et kui need kirjad hakkasid levima , et , et ega mina ei olnud hommikul jõudnud mingeid uudiseid lugeda , aga ma koridori peal kuulsin , et üks , ühed õpilased räägivad , siis läksin edasi , teised räägivad mm , -hmm. et , et, et selle kirjaga seoses oli ka päris palju paanikat , mis tuli lapsevanemate poolt , kes hakkasid neile neid sõnumeid saatma ja mm -hmm. küsima ja , ja , ja siis , siis ärevus kasvaski ja , ja siis me seal ühes klassis isegi rääkisime , et , et noh , et täpsemalt , et see on ju kiri , te saate ju aru ja et see on tõenäoliselt lihtsalt hirmutamiseks , paanika külvamiseks , siis ma küsisin , et mida te kardate ja , ja need vastused on üllatavad , mida nad kardavad , eks ju , et tegelikult ei mainitud sõda , aga keegi ütles , et ma kardan kõva pauku või , või ma kardan , et noh , et , et mul ei ole enam kodu , et , et see tuli ja väga huvitavalt välja , kuidas , mis hirmud neis ärkasid selle kirja põhjal ja tõesti , ma olen ka nõus , et väga palju pidi rääkima . mida noh , üks asi ongi see , et rääkida lastega , kuidas õpetaja veel saab toetada neid lapsi , noh näiteks neid Ukraina lapsi , kes muretsevadki enda kodukoha pärast . no tegelikult noh , see nagu rääkimine , see kontakt , see usaldus , mis tekib õpilaste ja õpetaja vahel , on hästi oluline et vahepeal on tõesti , et kui on võib-olla õpetaja oli planeerinud ühte asja , aga on võib-olla tõesti teemaks praegu midagi , mis juhtus hetkel nende kodumaal , et ja nad vajavad seda , et nad nagu väljendaksid oma emotsioone , et siis nad nagu seda teevad , et võib-olla nagu tõesti see usaldus on , on oluline , et me saaksime neid toetada , meil on ka päris suur tugimeeskond , et sotsiaalpedagoogid , psühholoogid et , et meie õpilased teavad , et nad saavad nende poole alati pöörduda ja et , et see usaldusväärne suhe nende , nende jaoks on praegu tõesti on number üks . ja kui me räägime ka sellest , et kõik ei ole siin oma peredega , et mõned , mõni on siin oma õega või , või vennaga või on siis , ma ei tea , tädi , onu või , või , või kes iganes , kes siin Eestis oli et , et siis neil nagu seda , seda inimest , keda nad usaldavad , keda nad äh, vahepeal saavad lihtsalt tulla selle inimese juurde ja, ja , ja jagada oma , oma muresid ja , ja oma rõõme ja ma olen ka alati rääkinud seda , et , et ma saan aru , et aineõpetaja tahab oma asja seal aines teha , aga kuivõrd oluline on ikkagi avada see võimalus õpilasel rääkida ka ja muudest teemadest , et lihtsalt sellise ülessoojenduse ja kontakti loomisele ja niikuinii suhtlemisoskus on kõige tähtsam oskus , et kui ta on nagu saanud rääkida kas oma hirmudest või muredest , et siis ta on ju tegelikult ka koostöö altim sinu aines , kui ta näeb , et õpetajat huvitab midagi enamat ka temast või tema taustast või sellest , kust ta tuleb või tema perest või mis tema peres toimub , kuivõrd ainult see , see aine , nii et , et Eesti see aineõpe ja , ja meie süsteem on ju selline spiraalikujuline , et mingi moment see teema tuleb jälle sul selles aines lauale ja sa jälle kordad seda , nii et , et me ka väga julgustan oma kolleege ja , ja räägime sellest palju , et ei , ei tasu karta sellest , et nüüd midagi jääb hirmsasti õppimata . kuivõrd oluline on panustada nendesse inimsuhetesse , mis seal siis klassis peaksid , peaksid oma õpilasega looma me rääkisime siin nüüd sellest , kuidas õpilasi aidata ja toetada , aga õpetajad ilmselt ju vajavad ka seda abi ja toetust , sest ärevad ajad on ju meie kõigi jaoks . millist abi teie tahaksite saada ? no mina olen pigem see inimene , kes otsib neid viise , kuidas oma , meie Vabaduse Kooli õpetajatele seda abi pakkuda . ja kindlasti , et ma olen nagu hästi palju mõelnud sellest äh, äh, õnnelikust töökohast , et äh, , et näiteks eelmisel aastal me kasutasime sellist äh, , sellist algatust nagu happy me , et äh, , et nagu selline happy töökeskkond , et äh, , et kus me kaardistasime seda olukorda , et mida meie õpetajad meie koolis väärtustavad , mis on nende jaoks võib-olla need asjad , mis neid häirivad , mis neile väga meeldivad et kuidas nemad ennast , meie organisatsioonis ennast tunnevad , et nagu kaardistada seda olukorda , et mida meie õpetajad vajavad ja siis minnagi nagu edasi , et kui me nagu näeme , et see on midagi , et mis vajab sellist , nõuab arenguruumi , et siis me sinna panustame . et minu jaoks on väga tähtis , et , et suhe oleks koolis hea , et tegelikult see on midagi , et mis on kõikide nagu alus , et kui , kui ma tean , et kohas , kus ma töötan , on sõbralikud kolleegid , et kes alati saavad mind toetada , siis on võib-olla tõesti , et kõik need teised küsimused , et see palk ja nagu see , et et see on ikkagi nagu teises , teisel kohal . ja jah , sellest nagu tööõnne disainist , et mina olen , olen niimoodi läbivalt mõelnud , et kuidas nagu seda jah , see on väga huvitav , et Olga räägib tema kui koolijuht , et mida ta saaks õpetajatele pakkuda , aga mina olen ju pigem kõige rohkem ju õpetaja klassi ees , et mina olen need abivajadused enda jaoks nagu läbi mõelnud sellised , et kas ma vajan professionaalset abi siis ma olen väga selliste aineühenduste usku , et , et aineühendustesse kuulumine on siis selline , kus , kus ma saan nagu sellist äh, head pedagoogilist sisendit nendesse teemadesse , mis mind huvitavad . siis emotsionaalne pool , ma olen nõus , et kolleegidega suhted on äärmiselt olulised . aga , aga selles õpetaja abis , abist rääkides , siis ma arvan , et kõige olulisem on see , et õpetaja ise teeb kõigepealt mingid sammud , mida ma iseenda jaoks teha saan et kuidas ta iseennast nagu aidata saab , et kas seada piire või siis ma olen sellise hästi huvitava meetodi leidnud , et et kuidagi sellest tee ja tassi täitmisest , et olen mõelnud , et kui ma suudan nagu leida päevas neid momente , et natuke seda tassi täita , ükskõik siis , kas see on see üks minut vaikust või , või kolleegiga paar sõna või siis ma jõuan mingid materjalid ette valmistada või palun õpilastel oodata hetke et kui ma neid iseenda jaoks teen , siis esiteks ma olen parem õpetaja , aga noh , kõige tähtsam , ma olen ju kodus parem emaga . et see kumm ei , kohe ei lõhke mul seal koridoris , kui ma oma koju jõuan ja koolis on see pikalt veninud . et tegelikult ma ju tahan , et ma ikkagi lapse ise emana ja, ja naisena ikkagi oleksin , oleksin ja kestaksin kauem meie saade tänaseks hakkab vaikselt läbi saama , aga enne veel me palusime teil kaasa võtta ka mõned sellised kõvad sõnad , millega me siis selle rubriigi siin või selle saate siin lõpetame . Kati , alustame sinust , millise põneva sõna sina meile siia no, täna kaasa võtsid ? no minul ka on alati raske , et kui öeldakse , et vali üks , siis mul on kaks <laughs> . mina loomulikult valisin sõna esiteks süda . seal on eestikeelne täht Ü ja , ja ma mõtlesin , et see on seotud südamlikus , südametus , südamik südame , südamesõber , südamehääl , kätt südamel hoidma . et , et kõik see , mis puudutab seda tuuma , kas siis ülekantud tähenduses või siis otseselt minu sees aga teine sõna on , mille peale ma tegelikult ise tulin ja ma isegi osalesin Eesti Keele Instituudi sõnavuse seal sõnade pakkumises , ma tean , et teema on vist seal säästlikkus ja keskkond , aga , aga minu uudissõna , mille ma ka saatsin , oli siis loovtöökas . ehk sõnast loovtöö ja töökas , et mulle tundus , et see sõna võiks ka kirjeldada seda , et töö tegemine , et alati tundub see raske , aga selline loovtöökas sõna väljendab seda , et see on loovusega ja loovalt tegutsemine . Need on minu kaks sõna . Olga , mis sinul ? mina valisin sõna , mis on , minu jaoks oli hästi naljakas , et kui ma seda esimest korda kuulsin , siis esimest nagu reaktsioon oligi , see on oi nii naljakas sõna . ja teine on see , et , et ma nagu sain sellest sõnast aru , mis see tähendab , et tegelikult ma ei , ma ei teadnud , et see oli nagu esimene kord , kui ma seda sõna kuulsin aga kuidagi nagu sa sellest nagu sõnast sa saad aru , et ahah , see on nagu midagi e . ja see sõna on tohuvapohu e . et see oli nagu minu jaoks nagu tõesti nii naljakas , aga siis sa nagu sa saad aru , et see tohuvapohus , see on nagu noh , nagu mingi kaos või mingi nagu segadus , et , et isegi nagu sellest nagu kontekstis , nagu sa saad nagu aru et, e . et jah , et see on kuidagi minu jaoks juba mitu aastat nagu see minu minu lemmikum sõna ja ma panin tähele , et me laste lastega , meie ukraina lastega oli siis teemaks riided ja siis nende lemmiksõna on kikilips et nad väga hästi teavad , mis on kikilips . nii tohuvapohu kui kikilipsi väga ilusti kõlavad sõnad . mina täna õppisin ka uue sõnasid vestluses teiega , veesiga oli ja. see , et mina enne ei olnud ka , ma ei tea , mis loom see täpselt on . pärast ma, saab vaadata , hästi ma, armas loom . ma pärast guugeldan , kes see veesiga siis on . aitäh , Kati ja Olga täna saatesse tulemast ja palju edu edaspidigi õpetaja töös , et neid aastaid ikka tuleks siin veel palju-palju . Teiega , head vaatajad ja kuulajad , kohtume aga juba järgmises saates . aitäh .